Мин ол онно сылдьыбытым курдук сылдьыбытым этэ олор киһи арыгылаан ханна барар тиийэн сөп. Онон токуйдаан көрдөххө бар тоҕон да өлбүт буолуохпун сөп буолар мин. Киһи арыгылаан эскип тускунан дьон киһи ханна баар тииһэ атын да хайа да быракаан Олох эрдэ ыал буола сылдьыбытым эрээри это бастаан хайаан арахсыбытым. Биир аҥардас сылдьаммын буккуллан тэккиллэн баран манна кэлэн оннубун булан эрэбин. Кистэл буолбатах, бу эдэр дьон аһыы утаҕы аргыс оҥосто сылдьыбыт кэмнэрдээхтэрэ. Ол эрэн өйү-санааны сааһыланарга, олоххо көрүүнү тосту уларытарга, куһаҕан дьаллыктан босхолонорго, урукку очурдаах-чочурдаах суолга хат төннүбэт туһугар күүстээх санааны ылынан, бэйэ кыаҕар эрэнэн бу тэрилтэҕэ кэлбиттэрэ. Бу дьиэ аан бастакы сыала-соруга диэн ресоциализация диэн. Дом на полпути диэн мээнэ ааттамматах ити. Кинилэр мантан кэлэн, били первый аан бастакы анараатах Маарга, Кангалааска эмтэнэн бараннар манна кэлэннэр били дьоҥҥо, социумҥа киирэ үөрэнэллэр, бэйэлэрэ тугу эрэ сатыы үөрэнэллэр уонна дальше олох устун барыахтаахтар диэн. Иккиһи буоллаҕына манна сылдьыбыт дьоннор консультант быһыытынан тахсыахтаахтар этэ. Кинилэр мантан тахсан бараннар эмиэ маннык муна тэнэ сылдьар дьоҥҥо сүбэ-ама буоланнар, олор манна оннук тэрилтэлэр бааллар, киһи мантан босхолонуон сөп, киһи олоҕун уларытыан сөп диэн өйдөбүллэри тарҕатар киһи буолуохтаах диэн. Вот. Үлэнэн иитии тэрилтэ сүрүн соруга киин биир хоһугар ким тугу сатыырынан, туохха санаата сытарынан көрөн дьарыктаналлар. Дьоҕус да буоллар үп киллэринэн туттар малларын-салларын ылыналлар. Кини манна киирбититтэн өйө-санаата олоҕу көрүүтэ уларыйан тахсыахтаах диэн. Манна медикаментознай туох да суох, просто до обеда үөрэнэллэр, сообщество, вот, онтон лекции, индивидуальнай үлэлэр, онтон буоллаана обедтан киэһэ дьэти трудотерапия. Бэйэлэрин булаһатыллар. Вот. Кылынан сумка оҥорон эрэбин. Урукку өттүө маннык кылынан тутан көрбүтүн дэлигэ. Оо, манна кэлэммин бастаан үөрэнэммин аҕалаатым. Киһи уһаныан сөп Күҥҥэ хас чаас маны дьарыктанаҕытый? Эбиттэн киэһэтин маннык трудотерапия диэн буолар. Эбиккэ диэри үөрэнэбит, заданиелары оҥоробут уонна туох диэн буоларый? Эти психолог киин үлэлэһэр в основном хаамыы күүскэ. Условия здесь хорошие, спокойные. С удовольствием могу жить, с настроением. Многому мы учимся к знанию, усваиваем. Первый раз я начала шить рукавицы, ага, якутскими орнаментами. Мне понравилась эта работа. Манна бу уһаналларыгар ыйын хайылларыгар туохтара суох эбит арааһынай инструмент икки эрэ дружбалаахтар онтон биирдэстэр үлэлээбэт быһалаах биир лобзиктаахтар эрэ эбит манна киһи ону-маны гынаары гыннаҕына холобура туга суох буолалар ким эрэ тутта сылдьар буолар ону хайдах гыныахмый кэтэһэргэр тиийэн Онно бу иистэнэргэ, ыаҕайа оҥорорго тугу үөрэтэллэр. Онно туох буолар. Бу да хаанна бурдукка тигэн көрө илик этим Манна кэлэн үөрэнэр. Бу туоскайын туоххайын сиэргэйин вообще понятие да суох этэ. Көрөрүнэн көрөр этим гынан манна хайаабат этим. Бу иккис тыл ааста. Ордук хаамай туохха болҕомтоҕун уруоххун наада эбитий маны тигэргэ? Маны тигэргэ да аккуратно тигиэххэ наада туоххайыы буолаҕа. Барыта тугун мээрэйдээн хайаан улахан аһары көрө гыммакка. Онно то туохха барытыгар дьарыктанабыт бу кылынан, сиэлинэн, туоһунан, ол таҥас тигэбит, оҕуруо тиһэбит. Онтон ханнык дьоннор бааллартан билин Иистэнэбит. Ылынар киһи түргэнник ылынар. Ылыммат киһи оттон ылыммат. Урукку эрдигэр икки мастерскойдаах этибит, оҥкойбуту аһаппыттара. Иистэнэр массыынаба олоох этибит, оҥкойбутун ылбыттара. Онно туох столярнай станоктаах этибит, оҥкойбутун эмиэ дьэ барбыттара. Билим ылаати биир иистэнэр массыыналаахпытын бүттэ. Материал диэн кэлбэт. Урут ыыталлар этэ, билим ыла бэйэбит күүспүтүнэн булунабыт. Сиэл, кыл, туос, хайын таххан туостуубут, хайыыбыт. Ону буларгына хаччы наада То бу бэйэбит оҥорбут оҥоһуктарбытын атыылаан диэбит курдук онон кыра-кыратык наадалаахпытын ылынабыт. Ити көрбүккэ курдук бу бучукаайык хоспутугар бары эбиэттэн киэһэ бары онно олорон эрэ онно үлэлииллэр. Холобура бу уһанар уолбутун арычча хайааммыт көрүдүөргэ эҥин хороҕун хоһугар эҥин оҥорор. Оннук чэ кыараҕастык олорбут. Үксэ эдэр соҕус дьоннор адьас тугу үөрэтэрбитин барытын ылсыһан, холобура итини манна ылбыттарынан кинилэр бэйэлэрэ уопсай туоха үлэ да булбатахтарына онон даҕаны харчылаһан олоруохтарын сөп буоллааччы. Тоҕус сыллар дьалхааннара, үлэ суох буолуута, дьиэ кэргэн олоҕун сатарыйыыта, тулаайах хаалыы, иһэр-аһыыр дьиэ кэргэҥҥэ иитиллии, олох-дьаһах социальнай өттүнэн туруга суох буолуутун көстүүтэ. Маннык охсуулартан аһыы утахха умса түһүү, куһаҕан дьаллыкка ылларыы үгүстүк тахсар. Онон уохтаах арыгыны туох да тутулуга суох уонна сылтаҕа суох иһэр-аһыыр майгыбытын хайдах туох суолун тутуһан, тугу олохпутугар саҥаны, үтүөнү киллэрэн, Бу хара дьайдаах, алдьархайдаах омугу эһэр дьаллыктан туоруур суолу тобулар дьылҕабытын быһаарар суолталаах сорук турар. Уопсайынан реабилитация диэн наһаа өр киһи ылла даҕаны онно тута киһини уларытан биспэт. Ол биһи оҕо ааспытыттан ылбыт установкаларбыт наһаа үлэлииллэр. Чэ ол араастаан трансформация баран конкретно ким даҕаны холуорарга буолларбын диэн баҕата буолла дии. Ну по жизни оннук буолан хаалар, ону биһиги ис хоһооно наһаа дириҥ. Наһаа уустук. Дьэ ол ону бэйэтин кытта үлэлэһэригэр киһи олох чиэһинэй буолуон наада, анализтана үөрэниэн наада, дьэ ыйаан, тэҥнээн көрөрүн сатыыр буолуон наада. Эн манна кэлбитим икки эрэ буолуо дии. Ити икки эрэ төһө барыйдын? Уларыйыы бахла. Холобура толкуйдуугун уже чугас дьоҥҥун иин ханыгыын холобура бэйэн аймахтаргыын төһөлөөх элбэх куһаҕаны оҥорбутум буолуой кинилэргэ. Холобура инникитин мантан тахсан барагын бэйэн олоххун хайдах көрөҕүн? Бэйэм олохпун. Онтон үлэ булан үлэлээн дьиэлээхпин-уоттаахпын этигинэн онтуоппун иин сөргөхсүтэн дальше туох дьон-дьон курдук олорбут киһи диэн баҕаһына баар буолла. Төһөрөгө эккирэтэн испэтэллэри баҕарыам этэ эдэр оҕолор. Туох да үчүгэй тиэрдибэтэ буолар. Туох да үчүгэй тиэрдибэтэ. Кыстар буолбатах буолан бэйэн төһө иһэ дьууккун. Төһө диэххэ эбитэ буолла. Бэтим этэ. Ийэ дьэ наһаа эрдэ эмиэ туохха эрдэмтэнэ сылдьыбытым ити Красная Якутиялар ырыа ол кэнниттэн оттон улаханнык туһамматах ордукпун быһыылаах манна хайыы курдук быдан ордук быһыылаах кэпсэтэн-ипсэтэн инникигэ былааннанан А бу маннык социальнай дьиэлэр баар буолаллара наада эбит да? Наада буол. Манна үөрэтэллэрэ аргы буолтутун тугун тугун үөрэтэллэрэ элбэх. Туһанна, кэлбит кэмсиммэккэ. Ох. 110 киһини манна киллэрэн таһаарбыт эбит буоллахпытына, ол дьоннор бары олоххо бааллар диэхпин сөп. Тоҕо сорохтор буолаана холобур ити манна олороннор дьайманааччылар урукку билсилээхтэрэ өлөн хаалбыт биһиэми кэлбэтэхпит буоллар оннук буолуохпут этэ диэннэр. А так биһиттэн тахсыбыт дьоннор бары бааллар дии. Ол эмиэ үчүгэй ситиһии диэхмик. Реабилитационнай киин Саха Республикатын правительствотын нэһилиэнньэ доруобуйатын бөҕөргөтүү уонна харыстааһын, арыгы иһиитин аччатыы диэн дьаһалыгар олоҕуран «Дом на полпути» диэн ааттарын 2012 сыллаахха аһыллыбыта. Онтон 2017 сылтан наркологическай диспансер филиалын быһыытынан ааҕыллар. Күн бүгүн киин сэттэ үлэһиккэ диэри штата аччатыллан турар. Төһө да күчүмэҕэйдэр баалларын үрдүнэн, дьоммут-сэргэбит көнөр суолга туруналларыгар чыычаах тумсун да саҥа үтүө санааны сахпыт киһи диэн үлэлии-хамсыы олороллор. Оттон биһиэхэ билигин биир консультант үлэлии сылдьар. Атыттара уже барытылаатахтара дии тахсан баран иһэллэр. Үлэлииллэр этэ уонна ити буоллаҕына биһиэхэ саамай стимулирующайбыт этэ. Тоҕо бу консультаҥҥа тахсыбыт дьоннор хамнастаах үрдүк үлэлээннэр дьэ кинилэр бэйэлэрэ сайданнар, сайдан баралларыгар наһаа туһалаах этэ. Уонна иккис проблемабыт олох массыынабыт суоҕа буолла. Бу массыына буолана биһиэхэ олох улахан наадалаах этэ. Тоҕо диэххинэ биһи бу ресоциализация ыытар дьоннорбутун ханна эмит культурнай мероприятиеларга сырытыннарар буолар этибит, турук ытык күөлгэ концерт кэллэҕинэ, даже куоракка тиийэ Арчы дьиэтигэр эҥин тиийэ дьаһайдьар буолар этибит. Республикаҕа бу биһиги соҕотох, вообще бу биһиги Россия үрдүнэн соҕотох дьиэ диэн аһылларбытыгар аспыттара. Атын ханна даҕаны маннык суох диэн. Ол гынан баран саҕаатар биричиинэлэрэ буоллаҕына туохханый диэххэ биһиги здравоохранение химиинэн үлэлиибит. Ону була здравоохранениеҕа буоллаҕына барыта медицинскэй буолуохтаах буоллаҕа дии, общежитие диэн суох. Онон сабаатыыллар уонна холобура Ярындыттан биһигини ыраахха дииллэр, дьону таһарга эмиэ туох дииллэр. Атаах урук бэйэбит таһара этибит. Манна олохтоох дьон кэлбиттэрэ ким эрэ икки нэдиэлэ, ким эрэ сыл аҥара буолбуттар. Ол эрэн бу кылгас болдьоххо үтүө санаалаах дьон истиҥ сыһыаннарыттан, сырдыкка эрэли үөскэтэр санааларыттан бэйэ ис туругар уларыйыы тахсыбытын, олоххо көрүүлэрэ чыҥха атын буолбутун, арыгы дьаатыттан тэйитэр күүс олохсуйбутун бэлиэтииллэр. Оттон дьэ дьиҥинэн саппаттара буоллар диэммит маннык тэрилтэни өссө мин саныахпар атын улуустарга эмиэ тэрийэн хайыахха наада этэ уонна булана уопсайынан сибээстээх үлэ баар буолуон наада эбит диибит. Тоҕо биһиги консультаннары үөрэтэн таһааран баран бу консультаннарбыт ханна эрэ баран эмиэ атын сиргэ үлэ үлэ булан үлэлииллэр эбитэ буоллар диэн. Ярынды филиала биһиэхэ 2012 сыллаахтан аһыллан үлэлиир. Ол тухары араас-араас дьоннор кэлэн ааһаллар. Сорохтор ый-ый, сорохтор сыл аҥаардыыта, сорохтор сыл олороллор. Нэһилиэк ыытыллар бары тэрээһиннэригэр хата алдьархай көхтөөхтүк кытталлар барытыгар. Концерт буоллун, субуотунньук буоллун, нэһилиэк олох кинилэри нэһилиэнньэ дьоно туора көрбөт дии саныыбыт. Оттон биһиги Манна кэлэн общежитиеҕа олорбут дьоннорго нэһилиэк олохтоохторо өй-санаа да өттүнэн, быһыы-майгы да өттүнэн өйөбүл буолан бу тухары 5 сыл оттон үлэлээн, нэһилиэнньэ кинилэр кытта тэҥҥэ алтыһан кэллибит. Онон көнөр суолга туралларыгар нэһилиэнньэ кылаата онно эмиэ баар дии саныыбыт. Арыгы абылаҥа санаа-оноо содула. Бириэмэтигэр ону өйдөөннөр, бэйэлэрин сыыһаларын көннөрөргө, майгыларын уларытарга үлэлэнэр дьоннор киэҥ көҕүстэнэллэр. Манна иҥэриммит үтүөҕэ дьулуурдара кинилэртэн итиэннэ куоппатар, олоххо миэстэлэрин булуналларыгар, кинилэри эрэнэ күүтэр дьиэ кэргэттэригэр нус-хас олох сатыылаатар ханнык.